Hey, qué rollo, yo soy LuniX y bienvenidos a un nuevo video. Gracias. Amigos, ya estamos aquí en el Zócalo. Vine a comprar mi, ¿cómo se llama? Mi tejana, pero me iba a bajar en lo que es ¿cómo se llama? Zócalo, pero está cerrado, entonces pues me tuve que bajar acá en Pino Suárez y buscar, pero ya estamos por aquí y ahorita les muestro. Amigos, ya llegué y este es el que encontré. Yo creo que está bien, pero ya nada más lo voy a pintar y todo y ya va a quedar chulo. Gracias. Así que te va. Ya encontré mi sombrero y ya. Oh, yo soy feliz. Ya nada más falta comprar el peluchito que le voy a poner. Y ya, pues la diamantina, yo creo. Y no sé si ponerle como un cordoncito para que me jale. Bueno, para que no se me caiga. Entonces creo que ya lo encontré. Pues sí conseguí mi tejana y pues ya ven que hace rato estaba en el centro de la Ciudad de México. Todavía no pueden verla como tanto, pero ya ahí voy, ya lo estoy empezando a customizar y pues se las muestro al rato que ya esté como lista. Adiós, amigos. Ya me acabé de bañar, ya me voy a empezar a arreglar para... Ay, me gusta cómo me veo así porque me veo súper blanco. Pero el chiste es que ya me acabé de bañar y ahorita voy a empezar con la transformation. O sea que espérense porque ahorita ya voy a empezar. Y pues ahorita nos vemos. Y miren amigos, ya tengo aquí ya pues todo, bueno, listo en cuestión de mi disfraz outfit. La verdad es, bueno, es este. O sea, ven, se ve espectacular. Obviamente todo esto hecho por mí. El sombrero, cómo me quedó, cómo lo estaba del otro, cuando lo compré. Y aquí tengo el paliacate obviamente y los accesorios. Ya casi está terminado el look. Se ve así, todavía me faltan mis lentes que están por acá. Así. Y obviamente el sombrero. Acá está. La verdad es que me quedó uf. Chéquense. Creo que es esta la calle. Creo que sí. Es que no veo el señalamiento, pero creo que sí es aquí. Ah, sí, ya encontré. Ya escuché la música. Ya estoy por llegar. Es por ahí, se escucha la música. Uy. Ahí está mi amiga Joana. Amigos, pues estoy aquí afuera esperando a un amigo, pero pues ya se tardó. Según ya venía por aquí, por la calle, pero pues no lo veo. Corre. Ahí viene el Jared por ahí caminando. Voy a tomarme un shot con la compañera, claro que sí. Una, dos. Dámelo. Estamos aquí, miren, tengo aquí como papas, bombones, no sé qué más cosas. Según vamos a ir a hacer una fogata. No, pero donde tú te sientes va a quedar bien bueno, no hay pedo. Siéntate, sí. ¿Me voy a enseñar aquí?
Tiene no sé qué correo.